Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para hadirin guru-guru sekalian, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata-kata takdim yang mulia kepada Abu Raja Masjid, Khatib Masjid, panitia pembangunan masjid, Teungku Bilin Masjid, dan remaja-remaja masjidnya. Selanjutnya, takdim yang mulia kepada seluruh guru-guru kita yang telah hadir pada hari yang berbahagia ini, yang mungkin tidak dapat lôn rinci, lôn sebut nama satu per satunya. Selanjutnya, takdim yang mulia kepada seluruh para hadirin guru-guru sekalian, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syedara bandum yang dimuliakan oleh Allah, sebagaimana biasa yang ka geutanyoe maklumi bersama yang bahwa sigohlom teuka khatib hendaknya neubaca limong boh rukun daripada doa al-khutbah. Tetapi ilée khatib akan menyampaikan sedikit butiran-butiran nasihat singkat yang mudah-mudahan beujeuet keu sebagai motivasi bagi geutanyoe bersama dalam taudeb di ateueh permukaan bumoe Allah yang fana nyoe. Tujuan dan maksud hanyalah untuk meningkatkan berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syedara bandum yang dimuliakan oleh Allah, sambilan di geutanyoe taduek dalam rumoh Allah taniet iktikaf, khatib ingin mengajak para hadirin untuk merenungkan satu nasihat Rasulullah, yang mana nasihat nyoe Rasulullah pernah neusampaikan kepada sahabat nyoe. Peue nasihat Rasulullah neusampaikan kepada sahabat, "Ya ashabi, wahai sahabat lôn, salasatun la yadkhulul jannah, walau shalla, walau shama, walau hajja wa ghairah." Wahai sahabat lôn, ada tiga model manusia yang mana manusia nyan tersebut tidak akan Allah masukkan ke dalam syurganya Allah, walau shalla, sekalipun dia melaksanakan ibadah sembahyang, walau shama, sekalipun dia melaksanakan ibadah puasa, walau hajja wa ghairah, sekalipun dia menunaikan ibadah haji ke Baitullah, la yadkhulul jannah, tetapi ureuëng nyan han akan Allah peutamong lam syurganya Allah. Ureuëng syedara bandum, teungku-teungku sekalian, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Lhée boh model neupeugah lé Rasulullah yang bahwa manusia nyan han akan Allah Ta'ala peutamong lam syurga Allah. Yang pertama, ureuëng nyang hana geupeutamong lam syurga Allah neupeugah lé Rasulullah, walaupun gobnyan geuseumbahyang, walaupun gobnyan geupuasa, walaupun gobnyan geutunaikan ibadah haji ke Baitullah. Rajulun la yu'addibul ibnah. Orang tua yang tidak memberikan akhlak dan adab terhadap anaknya. Ureuëng syik nyang hana bi adab dan hana bi akhlak kepada aneuk dan keluarganya. Ureuëng syedara bandum yang dimuliakan lé Allah. Bak uroe nyang sangat mulia raya nyoe, di geutanyoe nyoe ka trok bak teumpat nyoe tujuan dan maksud tatunaikan saboh keuwajiban bagi geutanyoe ureuëng agam, seumbahyang Jumat secara berjamaah. Uroe nyoe di geutanyoe ka tapakèk bajèe deungon lagak, ka tapakèk ija krông deungon lagak, tujuan dan maksud tatunaikan saboh keuwajiban nyang namun ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Pernahkah terpikir oleh geutanyoe bak uroe nyang sangat mulia raya nyoe? Uroe nyoe geutanyoe ka tajak Jumat, aneuëk di rumoh na jak Jumat. Uroe nyoe di geutanyoe ka tatôb aurat. Aneuëk di rumoh keuluwarga, adakah dia menutupkan aurat? Nyoe nyang jeuet keu peurtanyaan bak diri geutanyoe. Uroe nyoe geutanyoe taibadah luar biasa, tapi aneuëk dan peurumoh tabiarkan dalam berbuat maksiat kepada Allah. Maka berhati-hatilah geutanyoe ureuëng chik, bék sampai geucab geutanyoe sidroe peumimpin lam rumoh tangga adalah merupakan peumimpin dayus. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah neutanyong bak sahabat, "Ya sahabat lôn, na katuri di gata nyang teuh geupeunan ureuëng chik dayus?" "La ya Rasulullah, tidak." Maka neusampaikan lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, nyang geupeunan ureuëng chik dayus adalah merupakan orang tua-orang tua yang membiarkan anaknya, keluarganya dalam berbuat maksiat kepada Allah, yang membiarkan keluarganya, anaknya dalam berbuat mungkar kepada Allah, itulah yang dikatakan orang tua dayus." Ureuëng chik dayus bék ankan tamong syeuruga Allah, bék syeuruga han meurumpok com. Ureuëng chik lôn bandum nyang dimuliakan lé Allah. Bak uroe nyang sangat mulia raya, coba geutanyoe peuresenkan. Padub na teungku aneuëk miet reutak SMP, reutak SMA nyang na jak Jumat. Ci coba pike. Ci coba tapeuresenkan aneuëk miet reutak SMP, reutak SMA, dub na nyang na jak Jumat. Maka oleh karena nyan ureuëng chik lôn nyang berbahagia, geutanyoe taibadah kepada Allah sangat luar biasa, tapi aneuëk kadang-kadang nyang ka jatah balek han dijak Jumat. Walaupun geutanyoe ureuëng chik taibadah kepada Allah singoh meukumat teuh. Terkadang di ureuëng chik meunoe, watée kalon geukalon aneuëk hana ibadah susah geuh. Watée geuingat keu aneuëk hana ibadah susah. Watée geuingat keu aneuëk hana ipatéh peue nyang geupeugah susah geuh. Watée geuingat keu aneuëk hana ibadah susah. Pakon? Karena ureuëng chik na ibadah droe. Watée geuingat keu aneuëk hana seumayang susah. Pakon? Karena ureuëng chik na seumayang droe. Watée geuingat keu aneuëk hana tem jak beuet susah geuh. Pakon? Karena droe na geujak beuet. Ma meunyoe ureuëng chik droe geuh hana geujak peubuet ibadah, droe geuh hana geuseumayang, geubeuet pih tan geujak, na teuingat geuh? Hana. Bahkan kadang-kadang di ureuëng chik nyang na geupeubuet ibadah droe watée geuingat keu aneuëk hana ibadah, sang-sang. Lakée meu'ah. Leubeh paih gét kupeulara manok mantong. Pakon meunan? Sabab meunyoe tapeulara manok agam watée karab suboh dikeu'uek dipeugah ureuëng seumayang suboh. Man tapeulara aneuëk agam ikeu'uek pih han dibeudôh pih han item. Seakan-akan gét paih tapeulara manok mantong. Maka oleh karena nyan ureuëng chik lôn nyang berbahagia, nak terlepas geutanyoe daripada pertanggungjawaban daripada Allah, droe lam ibadah, yue aneuëk, yue keluarga lam peubuet ibadah kepada Allah. Bék sampai geutanyoe nunggu terhalang untuk tatamong lam syurganya Allah. Itu penyebab yang pertama. Ureuëng chik lôn bandum nyang dimuliakan lé Allah. Yang kedua, ureuëng nyang hana geupeutamong lam syeuruga Allah walaupun gobnyan geuseumbahyang, walaupun gobnyan geupuasa, walaupun gobnyan geutunaikan ibadah haji keu Baitullah. Rajulun la yu'adibu ilma wa ahla. Orang yang tidak cinta kepada ilmu dan tidak cinta kepada ahlinya ilmu. Cuba neubayangkan nungku ulama-ulama awai kiban galak keu ileumé agama, kiban cinta kepada ileumé agama. Imam Nawawi nungku luar biasa kealiman gobnyan. Karena gobnyan cinta keu ileumé agama, karena galak kepada ileumé, karena rindunya kepada ilmu agama, sampai-sampai Imam Nawawi nungku han sempat meurumoh tangga. Imam Razali nungku luar biasa kealiman gobnyan. Dubna kitab geukarang karena cintanya, rindunya, galak that kepada ileumé agama. Sampai-sampai Imam Razali nungku geucok harta geujok keu aneuëk, geucok harta geujok keu peurumoh, nyan ban galak keu ileumé agama. Jinoe nungku ci cuba tapeuresenkan geutanyoe nungku keujadian lapangan. Dubna geutanyoe ureuëng Islam nyang cinta kepada ilmu agama. Geupeugah peuman lé Teungku Imum malam nyoe na beuet padub droe sagai ureuëng jak. Geupeugah peuman malam nyoe na peungajian padub droe sagai ureuëng troh. Lakée meu'ah, keucuali nyang peugah peuman Pak Geuchik malam nyoe na bagi BLT nyan ramé ureuëng troh. Nyan bék angkat lam ujeuen lam geulanteue geujak. Ureuëng hana galak lé keu ileumé agama, ureuëng hana cinta lé kepada ilmu agama, nyoe keunyoe penyebab terjadinya kehancuran agama. Reuloh saboh-saboh agama Teungku lam saboh keucamatan. Reuloh saboh-saboh agama lam gampông deungon seubab peuet boh peukara. Peukara nyang peurtama Teungku, penyebab terjadinya kehancuran agama, mereka-mereka mau melaksanakan ibadah kepada Allah tetapi mereka tanpa diperdasari dengan ilmu agama. Ibadah item peubuet Teungku, tapi tanpa diperdasari dengan ilmu agama. Gob seumbahyang, gobnyan seumbahyang. Gob rukuk, gobnyan rukuk. Gob sujud, gobnyan sujud. Syarat seumbahyang hana geutuoh, rukon seumbahyang tan geutuoh. Nyang teuh nyang jeuet Teungku keu bateue seumbahyang hana mengerti. Mereka mau melaksanakan ibadah kepada Allah, tetapi tanpa diperdasari dengan ilmu agama, nyoe juga penyebab terjadinya kehancuran agama. Yang kedua, penyebab terjadinya kehancuran agama. Mereka-mereka memiliki dengan ilmu, tetapi ilmu yang mereka miliki tidak mau mereka mengamalkannya. Lakée meu'ah Teungku. Jinoe geutanyoe bandum tateupeue nyang bahwasanya aurat geutanyoe ureueng agam pusat sampai teuôt. Semua mengerti. Tetapi kejadian lapangan Teungku cit takalon, lakée meu'ah mungkin inoe hana, daerah kamoe kadang-kadang di Aceh Timu na. Geuteupeue aurat droe di ureueng agam pusat sampai teuôt, tapi kejadian lapangan na nyang pakai seuleubeuh puntông duek bak keudè kupi lom. Watée taeu pruet dikeue ka lagée tông jakeuet. Bajée na hana pakai sewak ateueh bahô Teungku. Mereka mengerti tentang auratnya, tetapi mereka tidak mau menentukannya. Itu penyebab yang kedua. Penyebab yang kelhée terjadinya kehancuran agama, dikala na geudeungoe pengumuman di masjid ataupun di meulasah malam nyoe na beuet, han diba jiwa gobnyan, han meugrak tuboh gobnyan untuk geuhadiri bak teumpat majlis taklim, nyoe juga penyebab terjadinya kehancuran agama. Penyebab terjadi kehancuran agama nyang keupeuet deungon sebab bahasa gobnyan, tutor kata gobnyan jeuet keu beu gob. Nyang dasar droe-droe gilée geubeu. Ahli nyan geupeubeu gob lom. Contoh, geudeungoe pengumuman na beuet malam nyoe. Na ureueng keuneuk jak beuet. Meurumpok ngon ureueng beu nyan, oh keuneuk jak. Rencana keuneuk jak beuet pat di masjid. Hana muphom meujak pih. Pakon? Teungku nyan teumeubeuet. Man pakon teungku nyan? Mé-é, mupu tan. Man kiban cit, tabeudôh tajak bak keudè kupi keudeh. Hana péng, hana peue, jeuet lôn bayeue kupi droeneuh. Geutem bayeue kupi gob lom. Lheueh droe geubeu, na peubeu gob lom. Nyoe juga Teungku penyebab terjadinya kehancuran agama. Meunyoe droe geubeu ka geubeu droe, bék sampai meupeubeu gob. Meunyoe bangai droe ka geubangai droe, bék sampai meupeubangai gob-gob. Maka oleh karena nyan ureueng sidang nyang berbahagia, nyoe keuh nyoe peuet boh penyebab terjadinya kehancuran agama. Mudah-mudahan bak geutanyoe disinoe geupeujiôh lé Allah Taala bék na peunyakét peuet boh nyan. Maka nyang peurtama, ureueng nyang hana geupeutamong lam syeuruga Allah walaupun geuseumbahyang, geupuasa, geutunaikan ibadah haji, ureueng nyang hana cinta keupada ilmu agama. Nyang keudua, hana cinta keupada ahlinya ilmu. Keu ileumèe galak, keu ahli ileumèe hana galak. Peureulèe aneuk keu beucarang, takzim keu gurèe aneuk hana. Nyoe juga penyebab terjadinya kehancuran agama, Teungku meutuah. Sebagaimana geutanyoe ureueng chik cinta kepada gurèe aneuk, maka begitulah dekat ilmu yang didapatkan oleh aneuk geutanyoe. Sebagaimana geutanyoe sidroe murit toe dengan gurèe, maka begitulah dekat ilmu yang tareumpok oleh geutanyoe. Nyang keujeuet gurèe nyoe, Teungku, dengan wab gobnyan kadang-kadang bisa jadi tameutanyoe-tanyoe lam syeuruga Allah. Dengan wab geutanyoe cinta kepada ilmu agama, dengan wab geutanyoe cinta kepada ahli ilmu, dengan wab geutanyoe cinta ulama, mungkin ngon wab nyan kadang-kadang bisa jadi tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Sidroe Arab badut peunah nyang meugaduhai bak Rasulullah, "Ya Rasul, na lôn. Akhlak droeneuh, ya Rasulullah, dengan Allah sangat luar biasa. Ibadah droe dengan Allah sangat luar biasa. Watèe taukur ngon ibadah kamoe, ya Rasulullah, hana mupat pih. Droeneuh, ya Rasulullah, ka jatah tamong lam syeuruga Allah. Nyang jeuet keu peurtanyaan lôn, ya Rasulullah, peu kheueh kamoe nyoe, ya Rasulullah, ék geupeutamong lam syeuruga Allah? Peu kheueh kamoe nyoe, ya Rasulullah, ék kamoe beuteumeung nikmati syeuruga-Nya Allah?" Peue neujaweueb lé Rasulullah? "Wahai Arab badut, Allah akan geupeutamong lam syeuruga Allah keumanapun nyang engkau cintai, soe nyang gata galak. Tanyoe masa donya nunggu galak kepada ahli ilmu, galak kepada ulama, cinta kepada ilmu agama. Dengan wab nyan yakinkanlah ureuëng nyan jatah tamong lam syurga Allah. Yakinkanlah dengan wab ureuëng nyan jatah tamong syurga Allah. Geutaroh tanyoe nunggu naroh cinta kepada ureuëng nyan, tanyoe-tanyoe bisa jadi tamong syurga Allah. Teungku meutuwah ureuëng sidroe nyang berbahagia. Tamong lam syurga Allah kon karena hayeue ibadah. Tamong lam syurga Allah kon karena hebat that dan ibadah. Tapi yakinkanlah tamong lam syurga Allah gara-gara meureumpok rida dan kasih sayang Allah. Sidroe abid. Makna abid ureuëng ahli ibadah. Abid tinggai bak saboh teumpat jiôh daripada kalangan manusia. Abid diibadah kepada Allah leubeh kureueng 40 thon. Sehingga abid bak siuroe deungon idin Allah meulinggai neuwoe bak Allah. Di ketika abid ka meulinggai neuwoe bak Allah, Allah neutitipkan saboh tiket kepada malaikat untuk geuyue jok kepada abid jatah tamong lam syurga Allah. Beudôh malaikat jok tiket kepada abid, beudôh abid pun neutanyong bak malaikat, "Ya malaikat, i gata ka kajok tiket keu lôn untuk tamong lam syurga Allah, lôn tanyong bak droeneuh. Ngon peue Allah Taala geupeutamong lôn lam syurga Allah?" Peue neujaweueb lé malaikat, "Wahai abid, Allah geupeutamong gata lam syurga Allah karena rida dan kasih sayang Allah kepada gata, maka jih gata geupeutamong lam syurga Allah." Peue neukheun lé abid, "Wahai malaikat, han lôn tem tamong lam syurga Allah beuh. Apabila Allah Taala neupeutamong lôn lam syurga Allah dengan rida dan kasih sayang Allah, barô lôn tem tamong lam syurga Allah, wahai malaikat, apabila Allah Taala neupeutamong lôn lam syurga Allah dengan ibadah droe ku seulama 40 thon. 40 thon ka malaikat lôn ibadah kepada Allah tanpa pernah melakukan perbuatan maksiat kepada Allah. Han lôn tem tamong malaikat." Beudôh malaikat peugah peungajuan bak Allah, "Ya Allah, abid ya Allah nyang dijok tiket bak lôn ya Allah untuk tamong abid lam syurga Allah, han item tamong ya Allah lam syurga droeneuh. Han item tamong lam syurga droeneuh dengan rida dan kasih sayang droeneuh ya Allah. Abid barô item tamong lam syurga droeneuh ya Allah. Apabila abid neupeutamong dengan ibadah droe ya seulama 40 thon ya Allah." Gét meunyoe meunan malaikat, cok abid peuduek di ateueh mizan, artinya di ateueh timbangan. Siblah timbangan teungku meutuwah, neupeuduek amalan abid seulama 40 thon, siblah timbangan teuk neupeuduek nikmat mata nyang Allah bri keupada abid sineuk. Watée geuuku nikmat ibadah abid seulama 40 thon ngon nikmat mata Allah bri sineuk, mantong rayeuk nikmat mata Allah bri dibandingkan dengan ibadah abid seulama 40 thon. Meunyoe meunan, cok abid nyoe peutamong lam nuraka lom. Ureuëng sileueng nyang berbahagia. Coba teungku meutuwah. Dum abid 40 thon ka geuibadah keupada Allah, watée geuuku ngon nikmat mata Allah bri sineuk, mantong rayeuk nikmat mata Allah bri. Meunyoe meunan ureuëng sileueng nyang berbahagia, nyang jeuet keu iktibar bak geutanyoe. Uroe nyoe di geutanyoe teungku na nyang ka geubri umu lé Allah Taala 20 thon, 30 thon, 40 thon, 50 thon, bahkan leubeh bak nyan. Jinoe nyang jeuet keu muhasabah bak geutanyoe teungku meutuwah. Dubnoe ka umu Allah bri, padub thon ka taibadah keupada Allah. Maka meunyoe meunan ureuëng sileueng nyang berbahagia, tamong lam syurga Allah kon kareuna hayeue taibadah, tamong lam syurga Allah hanyalah meurumpok rida dan kasih sayang Allah. Nak tarumpok rida dan kasih sayang daripada Allah, peubuet suroh peujiôh teuka nyang larang Allah bék takeureuja. Meunyoe meunan, nak sah taibadah keupada Allah, mita iéleumé agama. Ban ka na iéleumé teungku meutuwah tahadiri bak teumpat majlis taklim, óh lheueh tahadiri bak teumpat majlis taklim, iéleumé ka na, ka mudah untuk taibadah keupada Allah. Ban ka mudah taibadah keupada Allah, meurumpok keulezatan bak taibadah keupada Allah, Allah pasti sayang keupada geutanyoe, Allah pasti cinta keupada geutanyoe, Allah pasti geubri keupada geutanyoe rida dan kasih sayang-Nya untuk meurumpok tiket tamong lam syurga Allah. Ureuëng sileueng banmandum nyang dimuliakan lé Allah. Nyang meunan woe lam bak that. Ureuëng nyang hana geupeutamong lam syurga Allah, walaupun ureuëng nyan geuseumbahyang, geupuasa, geutunaikan ibadah haji keu Baitullah, ureuëng nyang hana cinta keu iéleumé dan hana cinta keupada ahlinya iéleumé. Keumudian, nyang keulhèe, ureuëng nyang hana geupeutamong lam syurga Allah walaupun geuseumayang, geupuasa, geunaikan ibadah haji, orang yang memiliki dengan sifat dengki. Ureuëng nyang na iduek sifeuet dengki, Teungku meutuwah, walaupun taibadah luar biasa tanyoe, Teungku meutuwah, umrah kadang-kadang tajak tiep buleuen, haji kadang-kadang tajak tiep thon, boh musabah taputa, Teungku, asab iteubiet. Tasujud musala reuhueng. Umrah tiep buleuen, haji tiep thon, bahkan awak Arab di bumang jih bak geutanyoe. Neucok Ka'bah neupuwoe keudroe neukeudeh. Tapi apabila lam até teuh mantong na iduek sifeuet dengki, nyoe rugoe taibadah, Teungku meutuwah. Amalan ibadah geutanyoe abéh ibarat lagée kayée tho dipajoh lé apui. Meunyoe meunan, ureuëng syik lôn nyang berbahagia, peujiôh peunyakét dengki bak tuboh geutanyoe. Bék meurasa geutanyoe, Teungku, geulisah watée takalon gob seunang. Takalon gob mewah udeb geutanyoe ka geulisah. Takalon gob ka seunang geutanyoe, Teungku, geutanyoe ka gundah. Gob bloe keulokah geutanyoe ka sijuek teuh. Padahai keulokah meucok gohlom cilok geutanyoe ka meukok-kok sijuek teuh. Nyoe ka jeuet peujiôh peunyakét dengki nyan. Bék na brok sangka teuh keu gob, bék na brok zan teuh keu gob. Nyoe ka bloe moto barô, peue péng paih that, ci neupike, Teungku meutuwah. Takheun keu gob bloe moto péng peue ka paih that, meunyoe hana paih péng, ék bi moto gob. Maka meunyoe meunan, ureuëng syik lôn nyang berbahagia, peujiôh droe daripada peunyakét dengki, supaya amal ibadah geutanyoe, Teungku, bék sia-siakan. Meunyoe na iduek sifeuet dengki, amalan ibadah habéh lagée ibarat kayée tho dipajoh lé apui. Meunyoe meunan, ureuëng syik lôn nyang berbahagia, peujiôh droe, Teungku meutuwah, deungon lhée boh peukara nyang peunyebab teuhalang geutanyoe untuk tatamong lam syeuruga Allah. Meunyoe meunan, ureuëng syik lôn nyang berbahagia, geutanyoe nyang mantong geubri keuseumpatan siat sapoe teuk udeb di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe, marilah geutanyoe, Teungku, untuk tatingkatkan berubudiyah keupada Allah, tapeujiôh droe geutanyoe, Teungku, daripada ureuëng nyang hana bi akhlak dan adab terhadap aneuëk, ureuëng nyang hana cinta keupada iéleumé dan hana cinta keupada ahli iéleumé, ureuëng nyang iduek peunyakét dengki. Mudah-mudahan Allah Taala, Teungku, neupeumudah lisan bagi geutanyoe, dikala geutanyoe meurumpok deungon maté, beujeuet takheun kalimat la ilaha illallah dan beuneutamong lam syeuruga Allah deungon rida dan kasih sayang Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا توبتنا يا الله توبة مقبولة، ولا تجعلنا توبتنا يا الله توبة مردودة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، والله أكبر. أقيموا الصلاة.